Чаа, ам энтезопатия деп чүвени сайгар көөр силер, харын чогум болза, харын алыр болза, ындыг сөөк-даяктың шенептериниң, эгиниң, дискек, даваңгай, оорга, шупту ындыг-ла аарыгларны колдаадыр алыр болза, анаа харын хөй кезиинде-ле энтезопатиялар болуп турар ийин. Ам энтезопатия деп чүл деп ынчалдыр айтырыг бир сунуп кээр эвес-тир бе? Ону сайгарып көөр бис бе, тыва дыл билбес болгаш, мынча сайып каан. Энтезопатия дээрге шыңганның тургузуун баштай көөр херек апаар силер, көрүңер даан. Шыңганның тургузуунда болза, шыңган мага-боттуг турар бо, бажы соо турар. Оон соонда шыңган сөөкти алдыртынып турар эвес-тир бе, көрүңер даан бо. Сөөкти алдыртынып турар. Шыңган чорткаш-чорткаш, сиирже шилчий бээр эвес-тир бе бо. Ооң соонда сиирден сөөкке алдыртынып турар. Сиирниң бо сөөкке алдыртынып турар черин энтезис дээр болуп турар. Ынчап кээрге энтезопатия дээрге-ле анаа ол бо черни харын тывалап база бир ат чогаадыр болза эки эвес-тир бе? Чаа сөс чогаадыр. Ол чери чии ыжып, кемдей бээрин энтезопатия дээр болуп турар. Ындыг болуп турар. Ынчап кээрге көрүңер даан, ам чүге эң-не кошкак чер ол болуп турар ийин да. Үстүр-астыр-даа болза, шыңган бодундан колдуу-ла бодундан үжүлбес боор аан. Эң-не кошкак чери бо алдыртынган чери болуп турар. Ынчап кээрге кажан кемдей бээп болур дээрге, бир-ле болза даштыгыртан бир-ле дег улуг күш дээптерге, бир-ле же үзүп азып аарывыска, бир-ле же бисти соп-сааптарга, ындыг улуг күш дээптерге, ынчан шуут үстүп каар болуп турар. Ийи дугаар таварылгада кемдей бээри дээрге, анаа хүн бүрүде шуут дыка үр иштин, дыка үр үе иштинде доктаамал ол-ла хевээр ындыг катаптанып турар ындыг шимчээшкиннер кылып турарывыска, маңаа база бо чер шыдашпайн баар ийин да. Шыдашпайн баргаш, ыжып эгелээр боор. Оон аартык дээр боор, ыжа бээрге-ле. Ындыг болуп турар. Ынчап кээрге көрүңер даан. Бо чүвени хөй тура тыртып-тыртып-ла турар болза-ла, хүн бүрүде бичиилеп-даа база тыртар болза, дөмей-ле ыжа бээр болуп турар. Оон чаңгыс аай улуг күш дээптерге ыжа бээр болду бе? Ол болуп турар. Ол ону тайылбырлаан, ооң соонда ам эң ындыг нептереңгей хевирлери дээрге ындыг бо шенем аарып дээр чоп даан, бо иштики талазы, чок, даштыкы талазы бо, иштики талазы бо дээштиң. Улустарның болганчок-ла аарыыр чери шенээ болуп турар. Ам чүнү канчап турар дээрге, улустар колдуунда-ла холу-биле бир ажыл кыла-кыла турар болуп турар үр үе дургузунда. Кемдевээн боор, ынчалза-даа ол ындыг шимчээшкиннерин холу-биле ол-ла чаңгыс ындыг шимчээшкиннер кылып турар мергежилдиг улустар боор. Колдуунда дуу харын дуу маляр чүү, хөө чаар чуур дээн кылдыр азы болза харын бир-ле харын кандыг-даа база мергежилдер утказы ындыг болуп турар. Көрүңер даан, хөй үе дургузунда ону бичиилеп-даа болза тура тыртып-ла турар болза, кемдей бээр болуп турар. Ол ынчап кээрге мында бичии ыжык тыптып бээр болуп турар. Ыжык тыптып бээр. Бо дээрге локоть теннисиста деп чүве-дир. Харын локоть теннисиста, локоть гольфиста дээштиң. Эртем дылында харын хөй-ле ындыг аттар бар. Бөдүүнчүдүр чугаалаар болза, шенек аарып. Ол ындыг болуп турар. Оон бир хевири дээрге бо даваңгай аарыг. Шуут бо анаа чонда болза пяточная шпора деп чоп. Ону эртем дылда алыр болза плантарный фасциит дээр. Даваңгай сөөгү бо-дур бо, көрүңер даан, даваңгай сөөгү. Чоржак мындыг сөөк тыптып бээр болуп турар. Бо чогум сөөгү чадаларында ийин. Ам бо кайыын тыптып бээр дээрге, бо даваңгай шырыгмазы бар. Эң адаанда тударга ындыг хыл дег ындыг шөйлү үнүп чорупкан ындыг сиир турар боор. Шырыгма. База-ла кил аар турда азы хөй шуут шимчээшкиннер кыла-кыла турарга, база чоорту ынчап-ынчап тыртса-тыртса, моон бичии тура тыртып эгелээр. Бичии тура тыртып эгелээрге, мага-бот аңаа чаңчыгып, таарымчалыг байдалдар тургузуп, аңаа сөөк тургузуп эгелээр болуп турар ийин да. Рентгенге болза бо мынчалдыр көстүр боор аан бо. Пяточная шпора. Ынчалза-даа бо шпора, бо чоржак сөөк чокта база аарып болур боор. Ынчап кээрге ол дээрге рентген негативная фаза деп чүвези боор аан. Харын рентгенге көзүлбес чүве боор аан. Анаа чүгле амдыызында ыжа берген болуп турар. Шуут үр үе дургузунда ынчап чоруурга, харын ынчалдыр сөөктенип каар. Ол ындыг болуп турар. Оон шак ынчалдыр сайгарар болза, көрүңер даан, бо оорга-мойнуң аарыглары база колдуу-ла ол-ла ийин. Ол-ла ындыг утказы дөмей боор. Бо эгиниң артында черлер, бо чарын кырында база көрүңер даан, бо шыңган чоруткаш, трапециевидный шыңганның кырыкы кезээ чушкуурда кылдыр чоруп турар. Чушкуурдан оон чарында. Оон чек бээрге-ле ол-ла бо черлер артып чек бо. Бо чушкуувустуң кезээ, бо мында чарынның бо кыры. Ол шуут аңаа чорайтыр база катап удуп каан боор, ол шырыңмаланып каан боор. Ол черлер артыр болуп турар. Ол дээрге ам хүн бүрүде шуут ынчаар олургаштың база үр үе дургузунда турааш турарывыска, ол шыңган шуут ол мага-бот сөөктерин тудар дээштиң тыртып алган турар боор. Ону тыртса, тыртса, ынчалдыр кемдедир тыртыптар боор. Оон бо белдиң дужунда база көрүңер даан, бо чүдек улуг бо шыңганнар чоруткаш база белдиң бо көп белдирге кылдыртып чоруп турар. Ол база-ла энтезис болуп турар. Ынча деп санап болур болуп турар. Ындыг-дыр бе, ам ынчап бээрге, ындыг айтырыг тургустунуп кээр бе, ам канчаар ынчаш бо чүвени деп, канчаар деп айтырыг тургустунуп кээр. Ынчаар орта эмчилер база ону аңгы-аңгы кылдыр эмнээр болуп турар. Ында чамдык эмчилер болза, бо бээр бо энтезис дужунче шуут хан эге дээрезинде анаа дуу НПВС ижер, дуу диклофенак, мелоксикам дээн кылыгындыг, хан ол-ла дуу анальгин ындыг эмнер. Ынчап чоруп турда хан бичии аарышкы бада бээрге, мүн-не база экирип, бистиң мага-бодувустуң ындыг бодун сегидер ындыг курлавыры хөй болганында дээди. Мага-бодувус ындыг улуг-ла ындыг эмнээшкин чокка экирип шыдаптар, анаа чүгле бичии аарышкызын бадыптар. Ол дээрге кеторолак, диклофенак суглар болуп каар. Ооң соонда чиңнээр боор. Чиңнээр дээрге-ле хан чүү-даа чүве экириирде, аңаа хан эргилдези эки боор херек. Хан эргилдези эки болза-ла, эки бүдүмелдер кээп турар боор. Багай бүдүмелдер чоруп турар боор. Ынчап бээрге ам кандыг-даа балыгга, балыг дээрге-ле ам кемдээн кеш-ле, ойда кемдээн сиир. Ында аңаа эки бүдүмелдер херек болуп турар. Ынчап бээрге эки бүдүмелдерни хан эргилдези эккээр, багай чүвелерни аппаар, ынчаар орта дүрген экириир боор. Ол дээрге-ле хан чиңнээшкин, массаж дээштиң, ону хан ол-ла черни нугуурга, ол-ла сиирлерни нугуур, ынчаарга хан эргилдези экижир болуп турар. Ынчалдыр база экиртир боор. Ол чамдык таварылгада ол чүве шуут экирбейн туруп бээр боор. Ам шуут дег үр үе дургузунда аартыла, чүнү-даа ынчаарга аартыла, аартыла турар боор. Ындыг таварылгаларда эмчилер болза глюкокортикостероид, ындыг хан гормональный эмнер салыптар боор. Ол чүве шуут дег шыырак, эң-не күштүг ындыг эмнер болуп турар. Ыжыын чидирер. Дег улуг ыжыкты-даа чидириптер, ынчаптар хан аартпайн баар боор. Ынчалза-даа хан амгы үеде эмчилер болза ындыг аңгы-аңгы көрүштерлиг болуп турар. Чамдык эмчилер болза ол глюкокортикостероидный эмнерни салырга, ол сиирниң тургузуу баксыраар, херектелир дээр болуп турар. Хан эге дээрезинде салыптарга, аартыры чиде бээр, дораан эки боор дээр. Ынчалза-даа келир үеде ол шыңган, сиир херектелип кааштың, дөмей-ле катап оон-даа нарын, оон-даа берге кылдыр аарый бээр деп ынчаар санаар болуп турар. Ынчаар орта ынчангаштың чиңнеп, массажтап, ынчап олурар, хан бир талазы ынчаарга кижи база хинчектенип турар боор. Оон аңаа хамаарыштыр ол өске эмчилер болза, сыкыртып турар эмчилер болза, мындыг чүве чугаалаар. Үр үе дургузунда аңаа ыжык турар болза, шак ынчалдыр ол сиирлерге багай салдарлыг боор. Ол гормондан-даа артык багай салдарлыг боор. Ынчангаштың ылаңгыя үр үе дургузунда аарып турар болза, ооң соонда улуг ыжык бар болза, дораан-на хан ындыг стероидный гормонну хан ынчалдыр салыптарга, ынчалдыр ыжыын чидирер херек дээштиң. Ынчалдыр санаар боор. Ынчаптарга-ла хан аарыг кижини болза хинчектеп турбас, ылаңгыя улгады берген улустар дээштиң. Ынчаар санаар болуп турар. Хан ам ынчангаштың ам ындыг чаңгыс талалыг эвес, шуут аңгы-аңгы көрүштерлиг ындыг чүве-дир ону эмнээри. Ооң соонда ам чамдык таварылгаларда чүнү-даа канчаарга база хан ынчап хей туруп бээр боор. Ам мээң болза мергежим болза мануальный терапевт болгаш мен бо шыңган, сиирлерни өөренип, ынчап шинчилеп база хан көрүп чоруп турдум. Ам ынчап бээрге мындыг чүве-дир. Бо чүве чүге тыртылып турарыл дээштиң айтырыг тургустунуп кээр-дир мен. Бир дугаарында хан аар ажыл кылып турар. Доктаамал үр үе дургузунда ол-ла хевээр чаңгыс-ла ындыг ажылды кылып-ла турар, длительные статические нагрузки, хан однообразные движения, хан орустаар, орустап эмчи дылдаар болза. Ындыг шимчээшкиннер боор. Ам чамдыкта амыдырал ынчап баар өйде кижи ам ажылдаар херек апаар, ам ажыл кылбас болза, ам кым кижини азыраар боор, кым кижиге ажык-көпеек бээр боор. Ынчангаштың ындыг ажылды кылыр апаар боор, ам оон ынчаш сөөк-даяк аарты бээр боор. Ындыг таварылгада мен болза хан бо мануальный терапияда улус болза боду Шыңганнарын суларадырынче угланган база эмнээшкин турар херек аан. Көрүңер даан. Бир эвес бо шыңгандан хөй ажылдааш, шыңганнар черле дырыжар, чолдаяр боор. Хөй ажылдааш, чаңгыс-даа ындыг шөйлүй берген, суларай берген деп ындыг шыңган деп чүве чок аан. Ынчап кээрге көрүңер даан. Шыңганның узуну, ана көргүстүм. Телефон. Бир эвес шыңганның узуну чолдайып каар болза-дыр бе? Чолдайып каар болза, сөөктү тыртары көвүдей бээр боор. Чижээлээрге көрүңер даан. Анаа хүн бүрүде бо шуут мынчалдыр, бо харын целлофан-дыр че. Шуут мынчалдыр хелип алгаш турар болза, мынчалдыр хелип алгаш турар болза, бичии-ле дээрге шуут ол сөөкке тырттынып турар черлерин тура тыртып тура боор. Тура тыртып чоруп тура боор. А бир эвес бо шыңган суларгай узун боор болза, чижээлээрге бо мындыг, көрүңер даан, бо. Дээп даарга ынчаар аай чедир шөйлүптер, кыдыынче чоруптар ындыг хостуг чери бар боор аан. Ындыг боор болза, моон сөөктерден тура тыртары эвээжей бээр боор аан. Ынчап кээрге ол дийин ол шыңган сиирлерни кезээде ындыг херик суларгай байдалга туруп чоруур херек аан. Хөй тыртпазы-биле. Оон башка үр ажылдаарга дөмей-ле кадып каар боор, дөмей-ле дыржып каар боор. Ол ынчангаштың бо шыңганны база нугувушаан, оон өскээр дуу ынаар чаңгыс шыйыгда чоруп турар база өске мөчүнүң өске кезектеринде чоруп турар шыңганнарны база нугуп сулараткаштың, хергештиң, бо шыңганны база шуут нугааштың, нугуп, чиилеп массаждааштың, база харын оон соонда суларадып хергештиң, оон соонда харын бо база чиңнедип, чаңнадып, ындыг аргаларын көөр херек. Шупту аргаларындан көөр апаар херек. Оон соонда бир-ле ындыг дээр база сагыш-сеткилди база ажылдаар херек апаар. Мен ам кезээде харын ону чугаалап-ла чоруур-ла кижи-дир мен. База харын улустарга бир эвес хөй муңгарап, деңгереп чоруур болза, шыңган сиирлер бир дугаары харыылаар болуп турар. Бир дугаар дыржыышкын-биле харыылаар болуп турар. Муңгарап, хорадап тургаш, канчап ийик бис, шуут быжыгланып алган чоруур ийик бис. Ам көрүңер даан, хөй муңгараарывыста хөй быжыгланып алган турар, боттарывыс безин билбейн анаа быжыгланып алган чоруп берип баар бис. Быжыгланып алган чоруувуста шыңганнар база ол-ла сөөктерден тура тыртып турар боор, ынчан база аарты эгелээр боор сөөк-даяк. Ынчангаштың ол муңгарап, деңгереп турар чүвени база ап каар херек, ындыг ол багай ындыг бодалдарга алзырын база ап каар херек. Ол шыңганны база суларадыр херек, оон ол сиирниң сөөкке тырттынган черин база нугуур херек, аңаа ону чылыдыр херек, хан эргилдезин экижидер херек, ындыг болуп турар. Харын чиңнээшкин хөөлүрү-биле чүү-биле-даа болза. Ол ындыг болуп турар. Харын ооң утказын ынчалдыр-даа тайылбырлаттынмышкан, харын билдингир болган чүве. Чаа.